Bonjour et bienvenue sur Sony Shop. Voici Daniel et Hannes. Aujourd'hui, nous vous présentons le FaceFormer. Il s'agit d'un dispositif d'entraînement qui, contrairement à d'autres produits anti-ronflement, est principalement utilisé le jour et non la nuit. Le FaceFormer aide non seulement à lutter contre le ronflement, mais aussi contre l'apnée du sommeil. L'objectif principal est de modifier votre propre rythme respiratoire, d'entraîner vos muscles respiratoires et de dormir la bouche fermée. Pour cela, le FaceFormer vous aide à obtenir une tension suffisante dans les muscles ainsi que les tissus de la bouche, du nez et de la gorge. La thérapie FaceFormer comprend des exercices pour tonifier et détendre les muscles, ainsi que des mouvements guidés et la création de pression dans la bouche et la gorge. Afin de réduire et d'éliminer le ronflement avec le FaceFormer, vous devez vous entraîner quotidiennement. Insérez simplement le FaceFormer dans votre bouche. Assurez-vous que seul le tube soit visible à l'extérieur de la bouche. Il est aussi important que le FaceFormer soit placé entre les dents et les lèvres. Le FaceFormer est disponible en deux versions différentes. Cette version-ci comprend le FaceFormer ainsi qu'une boîte de rangement pratique. L'autre version est un set spécial comprenant le FaceFormer, la boîte de rangement, un calendrier, une description détaillée ainsi qu'un programme d'entraînement sur DVD. Avec le DVD, il est plus facile de faire les exercices. Les exercices sont aussi détaillés dans une autre vidéo sur notre chaîne. Le FaceFormer est un excellent moyen d'entraîner vos muscles respiratoires pendant la journée. Habituez-vous à le porter régulièrement et réduisez ainsi significativement vos ronflements. Si vous avez des questions ou des remarques, écrivez-les dans les commentaires. Nous y répondrons volontiers dès que possible. Vous pouvez aussi nous appeler et retrouver nos produits sur notre boutique en ligne sonyshop.fr. Toutes les informations importantes se trouvent dans la description ci-dessous. Vous pouvez aussi nous rendre visite sur notre page Facebook. Si la vidéo vous a plu, n'hésitez pas à mettre un pouce bleu et vous abonner à notre chaîne. Nous vous souhaitons un sommeil paisible et sans ronflement. À très vite sur Sony Shop. Bis zum nächsten Mal.